Yeah, it's November 887, November, November. Just confirm my work list and the back taxi 045-87. Up to 5,000 feet, we have 5,000 at the limit, and then track limit course at 045-87. I turn on course at 5,000 feet. Then small pass. Let's take a look with 7045-87. Airfield
Delta 367 is visual. We'll report 5 miles. Continue up to 140, 04587. Order the bar, 04587. Good day, my friend. 215, 2 5 6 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